Ya. 자, 여러분 아는 집은 어떤 거 있어요? seperti apa yang 여러분 tahu nih jenis-jenis rumah? Apartemen. Apartemen tuh jutek Bungalow. itu rumah biasa deh. Hanok, Hanokio, Hanok. Nah, ini yang Yarabu lihat di judulnya sini ya. Ini nih Hanok. Nah, itu Hanok. Kemudian kalau ini nih aparte, ini jutek. Nah, ini yang namanya jutek ya. Nanti jutek juga dibagi-bagi lagi. Ada yang buat kos-kosan seperti itu ya. Oke. Oke, 자. 그리고 여러분도 문법을 다 배웠죠? sudah belajar 문법 semuanya ya. Nah, yang pertama ada 문법 으로. 이거 언제 사용할까요? Kita pakai 으로 waktu kapan ya, 여러분? Menunjukkan arah. Menunjukkan arah gitu ya. Ya, ada idong itu pergerakan gitu ya. Jadi yang bergerak itu seperti apa? Contoh 가다, 오다. Apalagi yang ke atas berarti 올라가다. Ada yang ke bawah juga ya, yang ke bawah. 내려가다. Seperti itu ya. 돌아가다, 들어가다, 들어오다, dan lain sebagainya. Oke. Kemudian kalau yang eleo, Yarabun pakai ini waktu Yarabun dalam situasi apa? Eleo. Konsonan. Situasinya biasanya pada saat kita pengen nawarin nyatakan keinginan, 맞아요. Dan nyatakan keinginan saya mau titik-titik gitu ya. Maunya ini dalam durasi yang singkat. Jadi ketika saya ngomong detik sekarang, detik-detik berikutnya itu udah akan dilakukan. Bukan yang kita ngomong sekarang nanti tahun depan gitu ya baru dilakuin. Aneh ya. Nah, 그래서 을레어는 무엇을 뭔가 하고 싶을 때 ketika kita pengen ngapain gitu ya, entah itu mau makan, mau apa gitu ya. Terus bisa juga untuk menawarkan, mau tidak gitu ya. Kamu mau nggak gitu ya, ke lawan bicara. Nah, kalau do juga juga ya simpel itu ya cuma kata juga gitu ya deh tapi juganya ini menyiratkan apa menyiratkan di kalimat pertama dan kalimat kedua mereka mempunyai unsur yang sama biasanya predikatnya sama gitu ya atau subjeknya sama gitu ya predikatnya sama misal di kamar ada televisi gitu ya di ruang tamu juga ada televisi pasti ada yang sama gitu ya jadi pakai do. Oke. 그럼 먼저 여기 지도가 있습니다. 지도 itu artinya peta. Nah, 여러분, kalau misal ada yang bertanya, contoh, 학교가 어디에 있어요? Nah, dia nanya ini sekolah ada di mana ya? Gitu ya. 학교가 어디에 있어요? Berarti dia nanya posisi ya. Nah, 여러분 sudah pernah belajar posisi di materi level 1 ya. Posisi itu berarti ya bisa di depan, samping, belakang, atas, bawah gitu ya. Nah, kalau di sini contohnya kita lihat haknya ini haknya ya, Robun. Ini hakyo. Kemudian 어디에 있어요? Di hakyo ini ada apa aja? Sampingnya ada bus gitu ya. Nah, karena dia ada di sampingnya bus, 버스 정류장. 어떻게 읽어요? bacanya gimana? 정류장. 버스 정류장. Nah, jadi ya Rabun ketika i yang ketemu sama real, ya Rabun harus baca seperti ing dan nien. Oke, contoh lagi misal kayak gini. 정리하다. Ini 교국미.
Nah, ini sama ya. Ini Kyungni. Kyungni. Kalau iyeng Kyungni. sama giok sama. Kyung, Kyungri. Kyungni. Kyungni. Ya, Kyungni. giok sama iyeng masih tetanggaan bunyinya ya. Oke. Nah, ketika ada yang nanya, oh, Hakyo sekolah itu adanya di mana? Kita lihat ternyata Hakyo itu ada di samping halte bus ya. Terus kita bilang aja ada di samping halte bus. 그래서 자, 읽어볼게요. 버스 정류장 옆에 옆에 있어요. 있어요. 버스 정류장 옆에 있어요. Karena dia ada di sampingnya ya. 옆 itu samping. Terus kita akan mengarahkan. Mengarahkannya adalah 버스 정류장 옆으로 ke gitu ya. Ke samping halte bus. 버스 정류장 옆으로 오세요. Silahkan datang atau pergi. Sini ya Rabun boleh pakai 가세요 boleh, pakai 오세요 boleh, gitu ya. 오세요 ini kita pakai ketika apa? Ketika kita ngarahin orang untuk datangin kita. Nah, dalam posisi ini B yang jadi B itu dia udah di sekolah. Gitu ya. Jadi dia bilang, "Oh, datanglah ke sini," gitu ya. Datanglah ke samping halte bus. Seperti itu konteksnya. Tapi kalau misal B-nya tidak di sini, B-nya di tempat lain, kita akan mengarahkan pergilah gitu ya. Jadi pakainya haseyo. Bedanya pakai oseo, berarti kita nyuruh orang datang, berarti kita udah di tempat gitu ya. Kalau kita tidak di tempat, kita akan nyuruh orang untuk pergi haseyo. 자, 그래서 버스 정류장 옆으로 가세요. Kenapa pakai euro? Karena di sini pakai 옆. Jadi pakainya 옆으로 오세요. 야, 자, 그럼 2번 여러분, 은행. kalau ada yang tanya, 은행이 어디에 있어요, 여러분? 여러분 boleh pilih. Mau di depannya ini, mau di seberangnya ini. Bebas ya. Oke, 자, 그럼 먼저 은행이 어디에 있어요? 은행은 은행이 어디에 있어요? 은행 앞에 있어요. 앞에 있어요. 좋아요. 은행이 우체국 앞에 있어요. 그럼 여러분은 다른 사람한테 그곳에서 어떻게 갈 수 있어요? 말해보세요. coba 여러분 sampaikan ke orang kalau pengen datang ke situ, dia ke sebelah mana berarti? 은행. Si 은행 itu di sini. Ini Kalau di atas contohnya jelas ya. Sekolah di mana ada di samping bus, berarti datanglah kamu ke samping bus. Sekarang kita akan nyuruh datanglah ke depan kantor pos. 우체국 앞에요. 앞으로 Oh, 오세요. 맞아요. 앞으로. 앞으로 오세요. Berarti di sini apa? Datanglah ke kemana? Ke-nya di sini ya, ke depan kantor pos. Oke, 우체국 앞으로 오세요. Cocok, 이거 맞아요. Berarti kita udah nyampe ini. Oh, bank itu ada di depan kantor pos. Jadi silahkan kamu datang ke depan kantor pos. Ya. 자, 그럼 3번 해볼까요? 경찰서. 자, 여러분, 경찰서가 뭐예요? kantor polisi ya kalau nggak salah. kantor polisi. 그쵸? 맞아요. 경찰 polisi. 경찰서, kantor polisi. 그럼 여러분, 경찰서가 어디에 있어요? Di samping berarti Gyeongsang ke Gyeongsang 옆에 Gyeongsangi 거창 옆에 옆으로 옆으로 Gyeongsang이 옆으로
자, 먼저 경찰서가 극장 옆에, sampingnya, 극장 옆에 옆에 있어요. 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 Terus kita nyuruh dia 극장 ke 옆에 sampingnya 극장. 있어요. Gimana caranya? 극장 극장 장, ke samping. Ke-nya pakai partikel apa? Ada ero ya. Oke, berarti kalau ke samping. berarti 극장 pakai pero. 옆 Pero, 옆으로. pero. 옆으로. Bukan P tapi P. 옆으로 옆으로. 옆에 옆으로. 오세요 atau 가세요 bisa ya. 있어요. pero 오세요. 네, 극장 옆으로 오세요. Oke. Nah, jadi untuk tujuannya silahkan kamu datang ke titik-titik. Yarabbun tinggal pakai euro. Tempatnya tinggal disebutin. Ya, lokasinya ada di mana. 자, 그럼 마지막 거는 4번. 극장. 여러분, 극장이 어디에 있어요? 극장 버스 정류장 극장이 di belakang deh. Di bawah di 앞에 seberang kan ya? 있어요. Di seberangnya. Seberang. di seberang. Seberang kita coba di pakai. antara misalnya berarti pakai sai. Kalau sai itu berarti di sebelahnya 극장 itu sudah harus ada konmul, ada bangunan lagi. Oh, Ini ada bangunan, benar, tapi dia harus nyebrang, gitu ya. Jadi tidak tepat di sampingnya. Jadi kita nggak bisa pakai kata sai. Kita bisa pakai apa? Kita lihat, bisa ke samping, ya kan? Bisa ke depan atau seberang. Ini ada dua nih, depan sama seberangnya ada dua. depan Konop션, betul ya. Berarti 버스 정류장 버스 정류장 앞에 있어요. 앞에 있어요 boleh atau seberang. Tadi apa seberang? 버스 정류장 건너편 맞아요. 건너편에 jangan lupa pakai e-nya. 건너편에 있어요. 자, 그럼 말해보세요. Silakan arahkan dia gimana perginya. Berarti ke samping atau ke seberang. Salah ke seberang halte bus. Oke, bahasa Koreanya. 그럼 버스 정류장 앞으로 오세요. 앞으로 오세요. Atau kalau seberang berarti Jono. 오세요. perunya jangan lupa. 오세요. 오세요. 가세요. Ya. Oke. Jadi kalau ke, ya Rabun, ke-nya pakai eru untuk menyatakan perpindahan. Jadi pergerakan orangnya harus gerak kemana, pergi kemana, naik kemana, turun kemana, pakainya eru. Oke. 알겠어요? 네, 좋아요. 질문 있어요? 없어요? 자, 그럼 우리 을래요 문법을 연습해 볼까요? Kita coba latihan untuk tata bahasa 을래요 ya. Nah, di sini ada keywordnya 같이 영화를 보다. Berarti ini menawarkan, menanyakan mau tidak nonton film bareng, ya. 보다 jadinya boleh. Dari mana? Dari kata boda, tapi danya kita ilangin ya.
go. Nah, tata bahasanya kalau dia di sini tidak ada bacimnya, berarti kita tambahin real, terus tambah leo. Udah, ini ya. 볼래요. 영화를 볼래요? Mau tidak nonton film bareng? Oke, boleh 여러분 jawabnya seperti ini. 어떻게 말해요? 네, 좋아요. 좋아요. 저도 좋아요. 저도 영화를 보고 싶었어요. 보고 저도 영화를 보고 싶었어요. atau 저도 영화를 할래요. 저도 영화를 보고 싶어요. 이것도 괜찮아요. Kenapa? Karena kita ditawarin, ya nggak apa-apa kita menyatakan, oh iya saya juga mau ikut gitu ya, saya juga pengen nonton titik-titik gitu. Kita akan coba yang 1번. 자, 1번은 자, 릴라 피트리 씨. 네, Dila Fitri 씨 boleh buat kalimatnya kalau pengen nanyain gimana? 같이 공원에서 운동할래요? 좋아요. 같이 공원에서 운동할래요? 자, 파티로마 씨 대답하세요. silakan coba dijawab. Sam, aku masih loading. Boleh skip, aku merhatiin aja dulu nggak, Sam? Oke, Nia sih bisa Nia sih? masih belum sih. Oke. 여러분, ini artinya apa? 공원에서 운동하다. Belajar di perpustakaan. Di Untung. taman Berolahraga. Berolahraga di taman. Berolahraga di taman. Oh, di taman. Olahraga di taman ya. Ya, Rebun kalau pengen ngajak orang kalimatnya nggak mungkin cuma bilang, oh, gila sih, 공원에서 운동하다. Ada ya? Nggak bisa. Ada kalimat ajakan gitu ya. Jadi ini kita bisa pakai untuk mengajak. Oke, mengajak. Jadi kamu mau nggak gitu ya? Mau nggak olahraga di taman? Oke. Nah, bentuknya kayak gimana? Oke. Bentuknya ya Rabun, kata kerja nih ya, kata kerja. Kalau dia ada bacimnya, bacim itu tahu kan bacim yang di bawah ya? Iya, Oke. Sam. Oke, bacim ada bacim dia tambahin ini. Oke. Jadi kalau kata kerjanya itu berakhiran vokal, ditambahnya real leo. Kalau kata kerjanya berakhiran real, ya Rabun cukup tambahkan leo. Nah, kalau kita pakai ini di belakang, itu menawarkan mau tidak titik-titik. Selain menawarkan, dia juga bisa menyatakan saya mau titik-titik. Contoh yang di atas ya, 같이 영화를 보다. Nonton film bareng. Oke, nonton film bareng. Kalau kita pengen nawarin, kita nggak bisa pakai 같이 영화를 보다. Nggak bisa. Jadi harus pakai ini, Leo. Nah, caranya gimana? Boda. Itu ada bacimnya atau enggak ya, Rebus? Nggak ada, Sam. Nggak ada. Oke, bodanya dihilangkan, tinggal bo, ya kan ya? Bo. Nah, bo. Tinggal tambahkan Leo. Real Leo. Jadinya 볼래요. boleo. Kalau ya Robun ngomongnya 같이 영화를 볼래요? Nah, itu baru kalimat ajakan, baru bisa mengajak gitu ya. Mau tidak gitu. Kalau yang 영화를 보다 doang itu kalimat biasa. Nah, sampai sini paham? Paham, Sam. Oke. Nah, terus selain untuk bertanya, kita juga bisa ngomong 같이 영화를 볼래요? Bukan tanda tanya, tapi nadanya biasa. Itu berarti apa? Saya mau. Jadi menyatakan keinginan. Oke, saya mau nonton bareng. 저는 같이 영화를 볼래요. Saya mau. Sama seperti 보고 싶어요. Sama ya. Jadi 영화를 보고 싶어요. Saya ingin nonton film. 영화를
볼래요. Saya mau nonton film. Oke, sampai sini paham? Bagus. Paham saya. Atau yang baru. Yang masih belum Iya. masuk? 괜찮아요? oke. 괜찮아. Iya. 오케이, 괜찮아요. 자, 그럼 1번. 자, 1번. dia mau ngajak ngapain? Olahraga. Olahraga di taman. Tapi kita nggak bisa kalau cuma bilang undong hada. Nggak bisa kan ya? Oke, gimana caranya undong hada ini jadi kalimat untuk mengajak mau tidak olahraga? 운동할래요. 공원에서 같이 운동할래요? 좋아요. Kenapa pakai undong haleo? Karena tidak ada bacin di situ ya. Undong hada, danya kita hilangin. Kan di sini nggak ada bacin. Kan? Karena tidak ada bacin. 할래요. Oke. Nah, kalau Yarobun bilang undong haleo, tanda tanya nadanya tinggi, itu menanyakan, menawarkan, mengajak. Tapi kalau Yarobun jawabnya rendah, itu berarti Yarobun hanya pernyataan, mendeklarasikan bahwa saya mau olahraga. Sampai sini paham? 네. Oke, 좋아요. Berarti lanjut tadi ya, Dilasi tadi sudah bertanya, 공원에서 같이 운동할래요? Nah, berarti kalau kita diajak Dila dan kita pengen, kita bisa jawab dengan kalimat yang sama. Atau kita 네. bisa jawab pakai 네, 좋아요. Oh, 네, 같이 좋아요. 운동할래. 같이 운동할래요. boleh. atau 같이 운동하고 싶어요. 하고 싶어요. 싶었어요. 하고 네, 여러분. 싶었어요. 자, 괜찮아요? 네. 자, 그럼 2번. 자, 2번 coba boleh? Patiromasi udah bisa? Aku bingung ininya ngebikin kalimatnya Sam. Cuman kalau dari pembentukan dari yang kayak menjadi dari kalau kalimatnya belum bisa. Cuman intinya kalau berubah bentuk dari hada jadi kayak yang ininya agak bisa sih udah. 갈래요. Oke, sekarang Later. gini. Ini artinya apa? Yang mana? 박물관에 가다. Pergi ke museum. Pergi ke museum. Berarti kalau kita pengen ngajak pergi ke museum, ya udah. Ini aja diganti. Jadi bentuk kalimat ajak. 박물관에 같이 갈래요? 할래요? 너 그거 맞아요. 네. 박물관에 같이. Nah, 같이 di sini ya, 같이 yang dibacanya 같이 ini artinya Ya. bersama. Bersama. Jadi tinggal tambahin 같이 boleh gitu ya. 박물관에 할래요? 네, 박물관에 같이 좋아요. 갈래요? Nah, ini berarti kan ditanya ya. Mau nggak pergi ke museum bareng? Oke, 자, 여러분. Kalau misal Caenwu ngomong begini, 여러분 jawabnya gimana? 네, 운동을. 좋아요. 네, 좋아요. 저도 네, 빨리 가요. 빨리 가요. 네, 좋아요. 박물관. 저도 박물관에 가고 싶어서요. 가고 싶었어요. 싶었어요. 뭐래. 네, 좋아요. 박물관에 갈래요. 아니면 네, 좋아요. 박물관에 같이 가고 싶었어요. 좋아요. 자, 그럼 3번. 여러분, 3번 누가 할까요? 아림 비사 3번. 등산하래요. 냉산하래요. 등산할래요. 같이 등산할래요. 같이 할래요. 영상할래요? Kalau kita bikin kalimatnya gini, besok mau nggak naik gunung bareng? 네. 내일 네, 같이 등산할래요? 좋아요. 내일 같이 등산할래요? 내일 같이 등산할래요. Atau kalimatnya gini, 저는 saya mau naik gunung
sama Cak hari Minggu? 저는, 저는 저는 enggak. Hari Minggu, apa? Lupa lagi. ayo. Ilyoyo. Wah, Zoom-nya mau berhenti 10 menit lagi. Oke, saya hari Minggu mau 등산 sama Cak Anu. 저는 저는 일요일에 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 잔우하고 운동하고, 네. 운동 할래요. 등산할래요. 네, 등산할래요. saya mau, pokoknya saya mau gitu ya. saya mau naik gunung bareng Cak Anu hari Minggu. Nah, 이거 맞아요. 네, 자, 좋아요. 여기까지. 네. Oke. 자, 그럼 4번 커피 마시다. Karena kalau kita pengen ngajak, 마시다. 커피 마실래요? 좋아요. 커피 마실래요? 커피 마실래요? mau nonton, mau minum kopi enggak gitu ya? 같이 마실래요? 커피 마실래요? 커피 마실래요? 네, Kalau kita 좋아요. ganti, misal kamu mau minum kopi di ini enggak? Di mana ya? Mau minum 카페. kopi di kafe boleh. Gimana? Kamu mau minum kopi di kafe enggak gitu? 카페. 카페에서 카페에서 커피를 커피 커피 마실래요. 마실래요? 마실래요. Kurang nih partikel objeknya. 커피를 마실래요? 마실래요. 커피를 마실래요? 좋아요. 카페에서 커피를 마실래요? 좋아요. 아주 잘했어요, 여러분. Nah, 이렇게요. Jadi begini ya, kalau mau ngajak ya, atau kalau mau menjawab tinggal jawab aja deh. 커피를 마시고 싶어요. 마실래요? 좋아요. 그다음에 5번. 좋아요. 같이 사진 찍을래요. 찍을래요. berarti ada 마침 찍을래요. 을래요. berarti 시클래요. Bukan sik ya, bukan sik ini ci. Ci. 찍을래요. 찍을래요. 시클래요. 같이 찍을래요. 같이 사진 찍을래요? Tapi dia nawarin apa nih, Rebu? Nawarin apa? Ngajak apa dia? 사진 Ngajak 사진 bareng. Ya, ngajak berfoto. bareng. 자, 이거는 여러분, 오빠를 만날 때 이거 꼭 사용해야 돼요. 그쵸? 오빠를 만날 때 이렇게 말해요. 오빠 같이 사진 찍을래요? 저 사진 같이 찍고 싶어요. 이렇게 해요. 그쵸? 같이 ulang 사진 찍을래요? ulang. 시클래요. nggak biar dipraktekin nanti 같이 사진 찍을래요? 네. 시클래요. hafalin ya 여러분 ya. Oke. 자, 6번 nomor 6. 같이 도서관 갈래요? Ini bacanya bukan gati ya. 갈래요? 같이. 같이 도서관 갈래요? 도서관 갈래요. 도서관에 갈래요. 같이 도서관에 갈래요? Gitu ya. Nanti kalau 여러분 mau pergi berarti jawabnya 네. 네, 좋아요. 좋아요. 저도 도서관에 가고 싶었어요. 저도 도서관에 가고 싶었어요. 네, 아주 잘했어요, 여러분. 자, 여기까지는 질문 있어요? 괜찮아요? nanya satu Sam. 네. Yang bentuk gosip hosoyo kalau misalkan biasa kan kayak kalau double kayak gitu kan dia lampau ya, tapi kan kayak kalau lagi konteks percakapan kan lagi di saat ini gitu ya. Kalau kita ganti gosip hosoyo boleh juga nggak ya? boleh 보고 싶어요. Di sini kenapa pakai 보고 싶었어요?
Karena si B, dia pengen nonton filmnya tuh udah dari kemarin-kemarin. Bukan pada saat detik ini. Jadi dalam tanda kurung gini, oh oke, saya juga dalam kurung sudah pengen banget nonton film. Gitu. Jadi kalau misal, 네, 저도 영화 보고 싶어요. berarti dia hanya menekankan, oh sekarang aku pengen nonton karena kamu ajak. Nah, tapi kalau 보고 싶었어요, lampau, berarti dia pengen nontonnya udah dari lama. Gitu. Sebelum ditanya, dia sebenarnya udah pengen nonton. Gitu ya. Oke, 감사합니다, 쌤. 네, 좋아요. 자, 또 질문 있어요? 괜찮아요. 자, 그럼 여러분, 우리 춤을 이동합시다. Kita coba pindah Zoom dulu ya. Ini bisa, jadi supaya nggak mati-mati nanti. Kita gitu ya.